Moni ndine Jackie. Mwaswera bwanji? Bwana Macheza. Ine ndaswera. Ndili pakhomo ndikulera kamunthu kamene kama ntakanidwisa iti kafuna panga video chanchani kapeza kuti kabwera mwakaona kagona nkona ndakwanisa panopo fere kalintulo eti koma ya zabwino bwino ndiye nkhani zake ya ku Malawi ndi imodzi kulilongwe akuti a promise kantepa amangidwa kulilongwe mzimayi wa zaka 24 chifukwa chothira amuna anje madzi amoto pamimba amuna awo ndi awa amuna wa zaka 41 ngaya kuti banja latha anthu agwirizana kuti banja latha agwirizana kuti banja latha koma kuti amadikira zilinganizo zina ndi amakhala limodzi ngakhale banja latha ndi siku linali abambo ati kutenga kapu yati yakazawo kaya iwo nkutenga kapu yakazawo kuphika ti ena ati tidzinena kuti kuwirisa ti kuphika ti inu amaphika ti kuphika ti kumagwetsa ntchito ya akazacha akazi kubwera inu mugwirira njikapu yayi pamene paja wo ada akazi paka kupsa mtima kaya pamoto panali madzi ena amawira kunyamula madzi owira aja kuathira amuna awo aja pamimba ndi apsiratu ndi awa chitunzi chawo ali kuchipatala ngani si akapu yayi eti I don't think it's nkhani yakapu kapu yankugweramo I don't think ikunena kuti ndi chinthu cha nzeru kuti anthu banja latha mwagawana zida nkumakhalira limodzi kuli bwino zikadikirira pena pake mapera ake mukhapana muvulazana eti nde pajazimati ngakhale izi cha nyimbo chabwe banja bambo wa Teresa chonde tisiyane bwino ngati banja latha tisamenyani kunewa tukambira tisiyane bwino eti koma kusiyanako kukhale kusiyana kuti ine ndanyamula zinthu zanga ndatani tapita koma kuti mudzikhala pompo mudzionana wina azooneka ngati akula mtima wina akula mtima uone wina ake amayankhula ndi mayi wina wache apo kapena mkazi amayankhula bambo wina ake basi chifufu mtima uja zizingochulukira mapero ake muthirana madzi obwata msadzati zinanene ndanena eti zikathatsatha pack up your bags and go. It's safer for everyone anyway. Edi I think nkhani yenini nalimeneyo I know kuti kune nkhani yenini nalimeneyo kwinako tingophatikiza zina zomwe zikuchitika pa dziko lapansi zomwe zikuchitika kunja uku ndi uku kungoponyeramo edi paibe nkhani ina iliyonse yomwe ndikuyiganizira yomwe ndamva ya significant enough to talk about the maizi mayi uyu Melissa Cardick waku Sydney Australia anali financial advisor anaindi ntchito yabwinobwino anaindi mwana wake sukuti anali ovutika anapezeka kuti anakwatira ndi mwamuna oti anapanga chuma limodzi koma iye anapezeka kuti atasiyana naye anambera mwamuna katundu aliyense nkuthawa anali waonse koma anatenga chilichonse osamsiyirapo mwamuna komanso anagulitsa nyumba yomwe anali nayo ndi anali ndi ndalama ndithu anabwereza kuti ku Australia kwawoko anapanga chisankho iye kuti apange maponzi scheme kapena titi pyramid scheme zobera na anthu ndalamazi zimaujeni zimapiramidi ziyazoti yayi ubwere ukapeze munthu abwerese ndalama iwenso ubwerese ndalama tikayika pamodzi after 5 days ngati mutayike 200 after 5 days mulandira 2 million zimene zicha anayamba zimenezozo ku Australia kumauza anamba family yathu azibale ache azinzache pakana kwamba kumatchuka nazo eti kuli scheme Melissa apangiza scheme anthu nonkumachita kumpeza zitatchuka anthu kumaona ngati kuti uku ndiye kuli chani kuli ndalama ngupeza kuti anthu kumapeza kuti atenga mal savings awo onse nkumampasa kunena kuti tufuna kulemera amachita promises zosiyana ndi zinamba muyendera tu Melissa anapeza kuti wakwatira mamuna wina nthawi imene mpaka kumugulira mamunayo galimoto ya 400,000 Australian dollar zira babe kumango ajira anthu ndapo akafusa anthu kuti kodi sono ndama iyayi akati
5 days ijayatha matitira ndi 2 million auzoti basi 2 million yonda ichitaso invest ndiye kuti uzalandirano folo anthu aja hi mangokhala madikirira amene atamuvutisitseyo ndiye kuti atengano ndalama kwa munthu wina amene wangoyikamo kumene amkhapatsa wina uja kuti akhale chete zikhala ngati kuti ndi munthu watani walandirapo dipo pamene palibe china icho chomwe amapanga amangolandira ndalamazo kumapanga forge ma receipt ma statements machani amazita kumapasa anthu kumaona ngati ndi akapangira kwalembera ma breakdown onena kuti ndalama zanu ziyenda chonchi zakwera chonchi zili apa anthu kumaona ma receipt anthu kumadodoma kuti koma ndeti kulemera osamafunanso kuti achose mu ndalama nanga samanena kuti ndalama zazungotupa ndalama zungochulukirabe kenako Melissa anagula nyumba ya nyuwani ya 6 million Australian dollars munthu mwapeza kuti akuchita bwino koma palibe anthu sakulandira ndalama zawo zomwe amalonjezedwa amangoti lonjezo after lonjezo anthu kumati kumafika point yoti anthu kumakanika kupanga zinthu chifukwa choti Melissa watenga ndalama kufika pa anthu otchuka ma celebrity ndi ma celebrity omwe kumakachita invest ndalama kwa Melissa ali tilemera ndosadziona kuti Melissa ndalama zija angodya zonse panalibe china chiti pana studio la maesera apo lokuti kapena ndipange invest amangodya ndalama zija kufikira anthu ena atatopa ndikufunsa kuti ndalama zathu zili kuti anampanga report ku police apolisi anapita kukampanga question iyo ja anaonesaso mapepala ake abodza omwe aja ndi anazitenga anu maauditor kuziona kuona kuti zonse zinza fake zonse zinzabodza kumuchita check upeza kuti analibe ndi license yomwe ya finance samaziwa zimene akupanga mangotenga ndalama za anthu ndiye anampangira freeze ma accounts yake nkunyamukaso kupita kukampanga question komaliza nkumuzoti tibweraso mamawa utipase ma explanations kuti ndalama za anthu atani nazo nthawi imeneyoyo atadya ndalama zokwana 30 million Australian dollars iye uchayi mukabwera mawa ndikupatsani china chilichonse mena apolisi amabwera next day anapeza kuti Melissa kulibe koma sukuti ananyamula chilichonse anangova sapato yake anathamanga kuti amapita ku jogging koma sanabwereko ndiye kunali kumusaka Melissa sanapezeke anthu ndi anachita conclude kuti mwina munthu watani wathawa imene inali November 2020 anthu kumandi wathawa Melissa wathawa kunali kumusakasaka kwina kulikonse mpaka na munthu kuchuka Melissa sazapezeka mpaka panatha chaka ndi amadabo kuti angakhale kuti wapita kuti chifukwa choti sanatenge kalikonse anangovala ka vest ndi ma legging ndi sapato kupita kukathamanga ma account yake analata panga freeze sakanatha kutenga ndalama ina iliyonse ndi anthu amadabo Melissa wapita kuti koma patatha chaka munthu anayimba foni ku polisi kuti munyanja pafupi ndi amakhala chakufupi ndi nyanja munyanja mwapanga mukuyanda machina chake chodabwisa sapato koma musapato muoneka modabwisa sapato imodzi apolisi anapita anayipeza sapato cha trainer mu trainer munali phazi kukayeza phazi lija anapeza DNA yake inali ya Melissa ndi mpamene anadziwa kuti Melissa uja anachita conclude kuti Melissa anafa chifukwa choti amanena kuti olokuthawa anthu ena amati akunama ameneyo kulipo komwe anapita anangodula mwendo wake nkuthawa na apolisi ananena kuti yayi palibe amene angadzidule mwendo kuti apolisi asiye kumusakasaka kuti yayi ndi kuti anafa munthu sungalole kuzidula phazi mathero ake anali amenewo anthu ena amakayikirabe amati ali moyo ena amakhulupirira kuti mwina anachita kuphedwa ndi anthu amene anawadyera ndalama ena amati mwina anapita kukangodzipha anadziponya munyanja palibe amene amadziwa kuti chinanchitikira Melissa nchani mpaka pano anasiya anthu akulira anthu analira misozi mmamina anadyera ndalama yawo yonse imene ndi nkhani ya Melissa ku Australia mukamajoyina zinthu zoti zouzidwa kuti yayi mulandirapo ndalama anthu adzangokudyerani chabe ndi zimenezo eti ndi nimangofuna ndikupase mboni patenga nthawi it's been a while tisanacheze tichezeni lera chezako kwinako kale ni madzulo opambana zikomo kwambiri.